Гранты фӕрцы нӕ республикӕйы фермертӕ базылдысты сӕ куыстуӕттӕм ӕмӕ фӕфылдӕр кодтой стурвосы нымӕц. Фӕрӕзтӕй куыд пайда кӕнынц, уый феныны тыххӕй фермерон хӕдзарадтӕ бӕрӕг кӕнынц республикӕйы профилон министрады специалисттӕ. Ацы хатт нӕ студийы эксперт у хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ хойраджы министры хӕдивӕг Рубайты Ибрагим. Ибрагим, де зӕр хорз. Кезер хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай нӕ студимӕ. Фыццаг фарст мӕм ис ахӕм: ӕрыгон фермертӕн цавӕр хуызы гранттӕ ис райсӕн? Ӕрыгон фермертӕн сӕ бон у гранттӕ райсын, мӕнӕ агростартап кӕй хонынц, дыккаг аз цӕуы уыцы хабар, уыцы куыст. Уыцы уым стӕй начинающий фермер кӕй хонынц, уый. Уыдон сты начинающий фермер, уыдон ног чи сарӕзта, йе та дыууӕ къаддӕр чи кусы, ахӕмтӕ. Агростартап та асиа чи скодта, йӕ хозяйство уыдон. Сӕрмагондӕй агростартапы тыххӕй уый куы райсӕм, уӕд дыккаг аз загътай, кӕмӕн ӕй раттынц, цавӕр домӕнтӕ хъуамӕ сӕххӕст кӕна? Алы программӕйы дӕр ис, куыд зӕгъа, цыдӕр хабӕрттӕ кӕд хъуамӕ пъланы лӕвӕрд уой. Фыццаджыдӕр адӕм хъуамӕ уа, кӕд фосы куыст кӕныс, уӕд дӕм хъуамӕ скъӕтты, хъуамӕ дӕм кӕнут адӕм зӕхх уа, кӕнут стӕй де хцайы хай. Уыдӕттӕ иууылдӕр иумӕ куы бацӕттӕ кӕнай, стӕй адӕймаг йӕхӕдӕг дӕр уыцы программӕтӕ сты, хъӕуы мидӕг чи цӕры ӕмӕ куыст кӕмӕн нӕй, уыдон. Уыдӕттӕ иууылдӕр куы бацӕттӕ кӕнай, уӕд дын ӕххуыс уыдзӕни. Зӕгъӕм, нӕй мӕм скъӕт, ис мӕм зӕххы хай кӕнӕ уӕд куыд кӕнгӕ у? Фосӕн хъуамӕ уа, фос дарын ӕнцон нӕу, ӕмӕ фосӕн хъуамӕ уа бынат фыццаджыдӕр. Иннӕмӕй та скъӕт куы нӕ уа, уӕд рагацау хъуамӕ дӕхи цӕттӕ кӕнай. Махӕн арӕх вӕййы афтӕ, абон ӕрхъуыды кодтон, абон фӕцӕуын грант исынмӕ, зӕгъгӕ. Уӕд адӕймаг ныкъкъуылымпы вӕййы ӕмӕ хъуыддагӕй ницыуал фӕуайы. Фӕлӕ рагацау куы зӕгъай, мӕнӕ иннӕ азмӕ цӕуын, уый мӕ фӕнды скӕнын, зӕгъгӕ, уӕд дын мах дӕр дӕм фӕкӕсдзыстӕм ӕмӕ дын ӕххуыс кӕндзыстӕм, де скъӕт куыд саразай, кӕцырдӕм ӕй саразай, цы фос дӕ хъӕуы ӕрбаласын, цӕй дын пайда уа дӕ хӕдзары мидӕг, уый. Фыццагдӕр уыцы хабӕртты уал фыццаг сисын фӕхъӕуы ӕмӕ сӕм ӕркӕсын фӕхъӕуы. Науи дзы зынӕй ницы. Де хцайы хай, дӕ фосӕн бынат ӕмӕ дӕ куысты план куыд ӕвӕрд уыдзӕни, бизнес-план кӕй хонынц, зӕгъгӕ, цы хъуыды дӕм и, уый. Ӕмӕ дарддӕр та уже махырдыгӕй ӕххуыс. Стӕй дӕм комисси куы бацуа, уӕд уавӕртӕ куы феной, уӕд дын зӕгъдзысты, табуафси кусгӕ кӕ. Агростартапы вӕййы афтӕ, фыццаг уын дӕ уавӕртӕ фендзысты, уый фӕстӕ дын комисси афтӕ куы зӕгъа, мӕнӕ исӕм ацы хъуыддагӕй йын дзы исты рауайдзӕни, зӕгъгӕ, уӕд ын йе хцайы хай радих кӕндзысты ӕмӕ йын ӕй йӕхи хца кӕм ӕвӕрд, уырдӕм ын сӕ барвитдзысты ӕмӕ йын ратдзысты иу мӕйы бӕрц рӕстӕг, сӕ уый фӕстӕ крестьянский фермерский хозяйство скӕна, уый. Ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ стурвосӕй та баххуыс кӕндзыстут? Хабар та вӕййы афтӕ. Хца куы раттынц, уӕд уже йӕ бизнес-планмӕ гӕсгӕ цавӕр фос хъӕуы, уый йӕхӕдӕг равзары. Фӕлӕ ӕнӕ министерствойы ахӕм хабӕрттӕ кӕнӕн нӕй, уымӕ бирӕтӕ нӕ фӕзонынц. Ныртӕккӕ пресса дӕр, телевидение алы хабӕртты мидӕг дӕр ис, мӕнӕ кӕмдӕр цыдӕр фос фенынц, ӕмӕ ӕз дӕр ахӕм аразын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ам мах ахӕм ран цӕрӕм, стӕй нын нӕ уавӕртӕ афтӕ сты, ӕмӕ дзы бирӕ фос нӕ фӕцӕрдзӕни. Мӕм уый тыххӕй иумӕйагӕй баныхас кӕнӕм. Махӕн ис бынӕттӕ, кӕцӕй райсӕн ис, уый, кӕдӕм сӕ арвитӕм, уый, йе та сӕхӕдӕг ссарынц уыцы фос. Ӕмӕ сӕм уӕд мах дӕр ныдздзурӕм, семӕ бакусӕм дохтыртимӕ дӕр, уыдон дӕр сӕхи хай, сӕ куысты хай бакӕнынц ӕмӕ сӕм ныццӕуынц, равзарынц сӕ фос, заинаг цавӕр фосӕй хъӕуынц, уый, цавӕр хъомӕй хъӕуы, уый. Ӕмӕ уӕд мӕй мидӕг карантины сӕвӕрынц ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ сласы ӕмӕ сӕ пъланыл сӕвӕры. Дарддӕр уже кӕнӕм мах иумӕйаг куыст, уымӕн ӕмӕ уыцы фос хъуамӕ дзӕгъӕл ма уой, хъуамӕ хӕрдӕй хъуаг ма уой, фӕкӕсын тыххӕй хъуаг ма уой. Мод уже иумӕйагӕй райдайӕм кусын. Йӕ уыцы куысты тыххӕй дыууӕ азмӕ цы бакуыстат, цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕм ис? Ермахырты программӕйы дыууӕ азмӕ сластам, йӕ фыццаджыдӕр афтӕ баныхас кодтам. Мах ласӕм заинаг фос, стуртӕ, ласӕм фысты. Мӕ фыццагдӕр баныхас кодтам афтӕ, цӕй нӕ фос фӕфылдӕр уой, нӕ хъом фӕфылдӕр уа, стӕй чи кусы, уымӕн ӕнцондӕр уа, пайдайӕм цӕй тагъддӕр бацӕуа, уый тыххӕй сын ласын кӕнӕм. Афтӕ зӕгъын ӕй ласын кӕнӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ сын иумӕйагӕй баныхас кодтам, заинаг фос ласӕм. Ӕртӕ мӕй фӕстӕ чи ӕртӕ мӕй фӕстӕ чи ныззайа, 4 мӕй фӕстӕ чи ныззайа, ахӕм фос, стӕй дарддӕр йӕ план куыд цӕудзӕни, афтӕ йын ӕнцондӕр уыдзӕни. Дзидза гыццыл зындӕр у, фӕлӕ дармӕ та ӕнцондӕр у, фӕлӕ пайда та гыццыл фӕстӕдӕр хӕссы. Ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг цавӕр фос ӕрбаластам? Ӕрбаластам, мах ласӕм, ам дӕр нӕхиуӕттӕй дӕр балхӕнӕм, стӕй ласӕм уырысӕй дӕр, фыццаджы аз сластам племенной хозяйствотӕй дӕр, Подмосковье дӕр, алы рӕттӕй уырысӕй, фӕлӕ сластам 3 000 ӕрдӕг. 3 000 ӕрдӕг уагъд уазмӕ уже сластам. Сласынмӕ хъавӕм, 2 000-мӕ ӕрдӕг уже схӕццӕ и. Ӕрбадын дзы иу авдсӕдӕйы гыццыл фылдӕр ма нын дзы баззади сласынмӕ. Уыдон уже зайын байдыдтой, нӕ фос фӕфылдӕр сты ӕмӕ 5 000 уже ахызтысты. Фыстӕй та афтӕ у, 7 000 хъуамӕ мах сласӕм, ӕртӕккӕ уыдонӕй ма нын дзы баззади 2 000 ӕрдӕг сласинаг. Уыдон дӕр ӕртӕккӕ зайнаг фыстӕ чи уыдысты, уыдон ӕртӕккӕ дӕр зайынц, иннӕтӕ та гыццыл фӕстӕдӕр уже сӕ план кӕндзыстӕм. Ну, зын вӕййы хабарӕй, уымӕн ӕмӕ афтӕ рахауы мӕ ӕхца афоныл куы нӕ раттӕм, афоныл, зӕгъгӕ, зымӕгмӕ нӕ ӕрцахсы, ӕмӕ уӕд бирӕтӕм холлаг фаг нӕ вӕййы, адӕймаг тыхсгӕ фӕкӕны. Ацы аз нӕ фӕнды афтӕ, ӕмӕ гыццыл раздӕр сласӕм, цӕй зымӕгмӕ уже цӕттӕ бацӕуой адӕм. Науи сын рӕстӕг вӕййы 6 мӕйы, дӕ азмӕ дӕр, 2 азы дӕр ис. Холладжы тыххӕй мын дӕр уый иннӕ фарст у. Куыд фӕкӕсут? Уӕ бон куыд у фӕкӕсын ӕрыгон фермертӕм? Цы хцайы хай сӕм сӕхи хца дӕр цы сывӕрынц ӕмӕ сын цы хца раттынц, уыдон та дихгонд вӕййы афтӕ. Мах сын фӕзӕгъӕм ӕрмӕстдӕр фос хъом сласут, зӕгъгӕ. Фӕлӕ холлаг деттӕ иууылдӕр уыдон та хъуамӕ уой сӕхицӕй. Науи ӕнцондӕр у хохрӕбынтӕ чи цӕры, стӕй хохы чи цӕры, уыдонӕн ӕнцондӕр у, фӕлӕ ныртӕккӕ мӕнӕ быдыры хъӕуты хизӕнтӕ бирӕ нӕй. Ӕмӕ дзы хъӕуы мидӕг дӕр агрӕстӕ иу адӕймагӕн дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, ды нӕ цӕуыс, зӕгъгӕ, цыдӕр уавӕры тыххӕй. Ну, уавӕртӕ дзы куы уӕд. Фӕлӕ хъӕуы мидӕг фос бирӕ дарӕн нӕ. Йе сарӕзтой скъӕттӕ, хӕдзары мидӕг хъуамӕ схаджы ма хъыгдарай, стӕй дзы специально правила условия содержания ис, цӕй дӕ схаджы ма хъыгдарай, уый тыххӕй. Мӕ уыцы фос куы сласынц, мӕ дзы уыдӕттӕм бирӕ нӕ дӕттынц. Ну, 10, 15 сӕры, там определенные хабӕрттӕ дзы ис. Фӕлӕ уыдон куы сласынц, уӕд хизӕнтӕ кӕдӕм атӕрынц, адӕм фос кӕм вӕййынц, уый. Мадон ног фос вӕййынц, се ппӕт дӕр иухуызон сӕ фосмӕ нӕ кӕсынц, кӕм прививкӕ кӕнын хъӕуы. Бирӕ хатт рынчын кӕнынц. Фӕлӕ хохрӕбын та ӕнцондӕр у. Ницы нӕ агуры, хца нӕ агуры ӕмӕ йе скъӕт равдыста. Хизӕнтӕ фаг ис, кӕм сӕ хизой, кӕм сӕ дарой, уый сын ис. Фӕлӕ быдырӕг гыццыл къуылымпыдзинад ис уыцы хабӕрттӕй. Йӕ сын холлагӕй афтӕ зӕгъы, мӕнӕ сын баххуыс кӕнӕм, зӕгъы. Махӕн уавӕртӕй афтӕмӕй ницы сты. Фӕлӕ хохрӕбынтӕтты хохмӕ бон йӕ фыстӕ чи тӕры, уыдонӕн зӕххытӕ сын скӕнынц, стӕй сӕ арендӕ кӕй хонынц, зӕххы уымӕн дӕр йӕ дыккӕгӕм хай ӕрмӕстдӕр фидынц. Прививкӕты тыххӕй ныртӕккӕ хъомты дохтыртӕ фаг кӕны, кӕм нӕй, уыдон та куыд кӕной, скӕнын? Не, хъомты дохтыртӕ ӕртӕккӕ дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ иууылдӕр фаг сты, зӕгъгӕ, фӕлӕ дзы цы ис, уыдон сты зӕронд кусджытӕ ӕмӕ сты, сӕ куыст чи зоны, ахӕм хабӕрттӕ. Сӕ куыст чи зоны, лӕмбынӕг ма дзы ӕрмадзы ахӕмӕй дзы уым дӕр сӕ спроверкӕ кӕнӕм, ардӕм сӕ куы сласӕм, уӕддӕр сӕ ам иумӕ даргӕ фӕкӕнӕм. Мӕ дзы сӕ туг сисынц, ногӕй та сын уколтиттӕ скӕнынц, мӕ сӕ уже сӕхимӕ райсынц, мӕ сӕ уже уыдон дарддӕр сӕ план кӕнынц. Ис къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр дзы бынтон хорз афтӕ нӕу, фӕлӕ 17, 18, 19 азы хабӕрттӕ бирӕ хуыздӕр цӕуынц. Фосы бӕрц кӕй фӕфылдӕр, уый фӕбӕрӕг кодтам, фӕлӕ хъӕуон хӕдзарад ӕндӕр къабӕзты та мӕнӕ чи фӕллой кӕны, уыдонӕн та куыд баххуыс кӕнӕн и, мӕнӕ зӕгъӕм, мыдыбындзыты куыст чи кӕны? Мӕнӕ ацы программӕтӕ уым дӕр ис кӕсаг дӕр, мыдыбындз дӕр, теплицӕ дӕр. Фӕлӕ бирӕтӕ особенно мӕнӕ хохрӕбынтӕ чи сты, уыдон мыдыбындз кӕд радтам иу фондз-ӕхсӕзӕн афтӕ, нӕ, фӕлӕ уыдоныл уыдон бирӕ афтӕ пайда нӕ хӕссынц, стӕй дзы ахӕм зилайсджытӕ дӕр бирӕ нӕй, фӕлӕ мӕнӕ Ӕхсыры куыстмӕ дзидзайы куыст, уыдон бирӕ фылдӕр сты, стӕй бирӕ пайдаджындӕр сты уыдон. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр ӕххуыс кӕны. Йе рафтауы, йе фарон чи сласта фосмӕ уже ӕхсыры чи уӕй кӕны, уымӕ ма йӕ кварталӕй кварталмӕ, ӕртӕмӕй ӕртӕмӕй ма йын цы ауӕй кӕны, уымӕ ма йӕм бафтауынц субсиди кӕй хонынц, уыдон. Стӕй ма дзы ацы аз уыдзӕни афтӕ, фарон дзидзайы мадӕл фос чи сласта, уыцы мадӕл фосӕн дӕр, хъомӕн дӕр уыдзӕни, алы стурӕн дӕр уыдзӕни капек, сӕ йӕ дара. Фыстӕн дӕр афтӕ у, алы мадӕл фысӕн дӕр фарон мах радтам почти дзӕвгар ӕхца, 9 милуаны мӕрдӕг байуӕрстам сын. Цӕй зымӕгон йӕ бон йӕ фосӕн фыстӕн балхӕнын у, йӕ бон у холлаг балхӕнын уый. Ахӕм хуызтӕ дӕр и. Хуызтӕ дзы куыд зӕгъгӕ, уыдон дӕр ххуыс сты капеккы, уӕддӕр хӕдзармӕ цӕуы. Дӕ фиййауӕн цы бафидай, уый фаг дӕр сты. Дынджыр ӕхцатӕ не сты, фӕлӕ ацы аз ноджы фылдӕр уыдзысты. Стӕй ӕхсыры хабарӕй кӕд уыди соммӕрдӕг, ӕртӕккӕ ӕртӕ хатты фӕфылдӕр уыдзӕни. Хорз, Ибрагим, грант чи райста, уыдоны та куыд бӕрӕг кӕнут, ома мӕнӕ хцайы фӕрӕзтӕй куыд спайда кодтой, куыд раст спайда кодтой, фӕбӕрӕг цы кӕнут? Хца куы рбацӕуы, ӕмӕ уже иумӕйагӕй куы баныхас кӕнӕм, уыдон хъуамӕ ацуой. Зӕгъӕм, хъӕндзинӕдтӕ ссардтат? Ссардтам, уӕд мах иумӕйагӕй кусӕм. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, бадзыстӕм ӕнӕ исчи байста йӕ фос, йӕ та йын йе хца фӕстӕмӕ здахын кӕны. Ахӕм хабӕрттӕ дзы нӕй. Кусӕм иумӕйагӕй, уый дӕр кусӕг лӕг у, мӕн раст фӕндаг бацамонмӕ. Кӕд дзы исты фӕрынчын и, да дзы исты ӕндӕр хабӕрттӕ дзы къуылымпыдзинад дзы, уӕд ын баххуыс кӕн. Кӕд нӕ бафӕрсы, уӕд. Нӕуи дӕр сыл зонӕм сӕ. Ердӕ ахӕмтӕ ис мӕ дзӕвгар нӕ райста, фӕлӕ афтӕ кусын ӕмӕ дзы зӕрдӕ рухс кӕны. Мах дӕр ӕй ницы хъыгдарӕм, уый дӕр азы кӕрон ӕрбацу, цалӕй кодтай, цы дӕм и дӕ фосӕй, уыдон равдис. Та иннӕ азы кӕронмӕ ӕрбацӕудзӕн закъон афтӕ вӕрд у. Хъыгдаргӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ уыдон сты ӕхцайы хардз, стӕй дзы республикӕйы ӕхца дӕр ис, гай процент ӕмӕ дзы уыдон дӕр дзӕгъӕл хъуамӕ ма уой. Стӕй фос куы нӕ уа, уӕд махӕн ӕхца ничи дӕтты. Мӕ сыл зилын хъӕуы, зонӕм сӕ, стӕй ӕхсырӕн ма йӕ ӕхца кӕй фӕфӕнды, райсомы ны цы загътон, уыдон та алӕмӕй дӕр йӕ бон у ма отчет кӕй хонынц, афтӕ раттӕнт мин. Хъӕууон хӕдзарады бузныг, Ибрагим. Хъӕууон хӕдзарады министрады ма кусынц исты программӕтыл, цӕмӕй мӕнӕ фенцондӕр кӕной фидӕн, ома ӕрыгон фермертӕн сӕ хъысмӕт фенцондӕр уа, сӕ уавӕр. Рядон цы программӕтӕ сты, уыдон федеральный программӕтӕ сты, ӕмӕ дзы хай дзы ис республиканский бюджет дӕтты. Правилӕтӕ уыдон сӕвӕрынц. Махмӕ дзы гыццыл цыдӕр къуылымпыдзинадӕй дзы махмӕ дзы цы нӕ цӕуы, уый ма дзы гыццыл нӕ бон у. Йеддӕмӕ ӕхца уыдон сты, мах та дзы правилӕтӕ скӕнӕм, ахӕм хабарӕй нӕй. Фӕлӕ нӕуи махырдыгӕй цы хъуамӕ уа ӕххуыс? Лӕджы фӕнды кусын, уӕд ын уавӕр исты бацархайын, сӕ йын зӕхх аппарат уый кӕм сараза, уый куыдӕй сараза, кӕд ӕй фӕнды ӕндӕрхуызонӕй мидӕгӕй сараза, уӕд специалисттӕм фӕдзурӕм, уыдон дӕр нын лӕвар ӕрцӕуынц, равдисынц ӕй, цы оборудованитӕ сӕвӕрой, куыд уыдзӕни хабӕрттӕ. Мӕнӕн сӕ скӕнынц ӕнӕхцайӕ. Фӕлӕ иу фӕстӕ куы аразай, уӕд хъӕудзӕни дӕр капек бафидын уыдонӕн дӕр, сӕ оборудованитӕ сӕвӕрой. Ахӕм хуызтӕ сын кӕнын, фӕлӕ уыдон иууылдӕр мӕн ӕртӕккӕ гыццыл базмӕлыдысты, нӕ, ӕмӕ дзы уже дзы бӕрӕг дзы ис размӕ цыдӕй. Фӕлӕ дзы хабӕрттӕ, нӕ зӕгъын, Зӕхх гыццыл у, гыццыл куыст адӕмӕн нӕй. Се ппӕтӕн зӕхх не сфаг и, нӕ фаг кӕны. Мӕ дзы фылдӕр уый тыххӕй рацӕуы хайадыл. Йӕ мӕн афтӕ хохырдӕм фӕнд чи скӕны, ӕмӕ уым фермӕ саразынӕн ахӕм проекттӕ дӕр нӕм ис ме. Кӕд ахӕм проект вӕййы, фӕлӕ хохы фермӕ саразын афтидӕй мӕнӕ слӕгъз кӕм йӕ нолы сывӕрзӕгӕ. Уыдон сты дынджыр ӕхцатӕ. Фӕндаг скӕндзысты, светтӕм бауадздзысты. Фӕлӕ уым дынджыр ӕхцатӕ ӕвӕрын хъӕуы. Мӕ дзы уый размӕ ныхас уыди, гыццыл фермӕтӕ сын скӕнӕм, зӕгъгӕ, ну, 20 голов, 30 голов. Мӕ уыцы проекты дӕр цӕттӕ сты, фӕлӕ хцайы фӕрцы нӕй уыйбӕрц. Иууылдӕр сӕ бюджетӕй куы аразӕм, бюджет дӕр уыйбӕрц ӕхца нӕй. Стӕй, уӕдӕ афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, да, мӕн ацы аз фарон цы бакуыстам, уыдон 4 миллиарды мӕрдӕг фӕфылдӕр и хцайы пайда едӕй ӕндӕр азӕй. Уже доход хӕссын байдыдтам мӕнӕм уже гыццыл капек фӕзынди мӕ уже нӕхи молзаводтӕ дӕр аразын кӕнӕм, коопераци дӕр кӕнӕм. Фӕлӕ афтӕ нӕ фӕнды алы кӕмтты дӕр саразын, кӕмдӕр цыдӕртӕ Мӕздӕджы дӕр, Дыгур комты дӕр, быдырты дӕр афтид сты, хӕхрӕбынтитты дӕр афтид сты. Фӕлӕ дзы хца уыйбӕрц нӕй. Махӕн нӕхицӕй республикӕйӕ цы хца раттынц, стӕй нӕм кӕсгӕ дӕр рӕстӕг хорз кӕнынц. Мӕн цы хца раттынц, уыдон программӕтӕ нӕм ис, горный территориты рауадздӕр, фӕлӕ сӕ лӕмбынӕгӕй сӕ кӕнын хъӕуы. Иууылдӕр сыл афтӕ куы ахӕссай, нӕ сыл аххӕссыны. Фӕлӕ дзы сӕ цы кӕнӕм, уый ма фесафӕм, стӕй ма кӕй бахъыгдарӕм. Бузныг, бузныг, Ибрагим. Стыр бузныг, абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕн нӕ студимӕ ӕмӕ мын бӕстонӕй мӕ фӕрстӕн дзуӕпптӕ кӕй радтай, уый тыххӕй стыр бузныг. Бузныг сымахӕн. Нӕ программӕмӕ кӕсджытӕн ма иу хатт сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, нӕ уазӕг абон уыд Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ хойраджы министры хӕдивӕг Рубайты Ибрагим.